Hajna w niebie. Hajna od zawdy robił to, co miał najbardziej robić. Kusikował swoja barbeczka, wgramulał się do brykola i na doczkaniu zasypiał. Róż czasu obudził się welezwikowanego hopa obleczonego w białej szlafku. Hopie, a co ty tam robisz w tym moim prykolu? I kimeś ty do 100 pieronów jest? Spytał się tego istnego. Za pierwsze, odpowiedział nieznajomy, to nie ma twój szlafcimer. A za drugie, joje święty Pejte i jeżeś teroski w niebie. I że co? Jako? Twierdzisz, co jo jest martwy? Jo przecież nie chce umierać, jeżeli jest se na to za młody. Jo chce na szlak, drabym wrócić się na ziem. No hopie, to nie ma tak blank einfach, hajna. Odpowiedział święty Peter. Mogesz wrócić nazad na ziem, ale będziesz od teroska mieszkał na wsi. O, mogę ostać, powiedział hajna zgodliwie. Ale, ciągnął dalszy święty Peter, musisz ubrać się pod jaką postacią możesz wrócić na ziem. Możesz być psiokiem, kurzą, łowcą albo koniem. Wybór przynależy tobie. Hajna deczko pomedykował i uznał, co bycie koniem na wsi jest ci festejnie usmolone i nie do wydzierżenia. Pies na wsi też nie ma blank letkiego życia, najczęściej jest uwiązany na kecie. Łowca nie, to też nie dla mnie, pomyślał se hajna. A bycie kurzą zda się być miłe i blank nieprocne. Fyrtanie ino po placu za kokoty mogą być bardziej interesantne. Ja chcę, święty Pejcze, wrócić nazad na ziem jako kurza, odpowiedział. W łokamżyku też nie skorzy znot się bez kurze blank gryfniście upierzonej kurzy i w ten czas przyszedł ci ku niemu kokot. Hej ty, pewnikiem toś ci jest stanowo kurza, o której godał mi święty Peter, powiedział kokot. A jak ci się widzi bycie kurzą? Podwil, co jest równie, a ty byłeś człowiekiem też we poprzednim wcieleniu. Ja byłam 30-letnią frelą, a teraz muszę smyczyć nasia kokocio chwila, kokoci pirze. W tym momencie hajna spomiarkował, że jego dupa zaroski prasknie. Jest derkusie, mam ci jagazinku uczucie i że coś mi zaroski ozerwie żyć. Ja, to znaczy, i że musisz nieść jajco, powiedział ten kokot. No ale dopiero na jego to mam zrobić. Zagdakaj ze 2 razy, zaprzy się, no i festni, jak ino poradzisz. Hajna zagdakał, zaprzył się, jak ino poradził, urost chlast i jajco było już na ziemi. No, to ci było zajebiste, powiedział hajna. Zagdakał jeszcze rów, zaprzył się i wyfukło z niego jeszcze jedno jajco. Za 3. razem, kiedy zagdakał na cołki karpentel, usłyszał wrzesk swojej starej. Kurwa, hajna, zasrałeś całki nasz prykol. Ojgen spniał.